Zalise iholo iFeather Market abantu abaphila nokukhubazeka kwakunye nabo babandakanyekayo ngeloku zokumamela inkulu baphathiswa yeli phondo Oscar Mabuyane xa ezokunika inqwalasela ekwazi ukukhuthaza abantu abaphila nokukhubazeka. uMabuyane uthi urhulumente woMzantsi Afrika unikezele umkhomba-ndlela wokuba bangancedwa njani ngurhulumente abantu abaphila nokukhubazeka. Ukwathe benza unako-nako kweli phondo ekuncedeni amasebe asilelayo ukufikelela kumyinge ka-3% ofunekayo xa kufikelelwa ekuqeshweni kwabantu abakhubazekileyo. Imini yokukhumbuzana ngeemeko neentlupheko neentsokolo zabantu abaphila nokukhubazeka. Urhulumente ke walapha eMzantsi Afrika uye waqinisekisa uba kwenziwa umthetho. Sine-white paper ngoku ndithethayo ekhombisayo into yoba bekufanele basenza ntoni ukuqinisekisa uba abantu abaphila nokukhubazeka bayakwazi ukufikelela kuzo zonke ii-buildings karhulumente ukuyofumana iinkonzo njengamntu wonke, namakhaya abo bayakwazi ukufikeleleka kuwo, bayakwazi ukuziphilisa, bayakwazi uzenzela izinto ngokunokwabo. So nale nto yokuqinisekisa uba akho mntu simshiya ngaphandle. Yes, the target is 3%. Some departments have done those targets, some are still struggling. This is what I'm saying. We cannot tolerate, we cannot accept from government, because up until we don't have disabled people who are educated out there, we must look for potential. If we're able to assist these disabled people at a very young age, we won't have problems of getting right people into the positions that must serve other people. So government is doing a level best. uThemba Mzansi ophila nokukhubazeka ngenxa yokonzakala eselula uthi kuluvuyo kuye ukubona kufika inkulu baphathiswa izokubaxelela ukuba izikhalazo ezininzi abanazo ziza kusonjululwa. uMzansi ugxeke kabukhali indlela amagosa kumasebe karhulumente aphatha ngayo abantu abakhubazekileyo, ekwacela urhulumente aziqaphele izakhiwo ezikhoyo koomasipala ukuze zibalungele nabantu abakhubazekileyo. Mna namhlanje ndiyiva ke ngoku kuba ke isiswe ngaphambili noPremier eqala ukuvula amehlo ayibone le nto ukuba ebedla ngongabikho kwezinye sessions. Uyothukile ke ngoku into yokuba kukho lo msantsa and wathembisa ke ngokuba ususela ngoku akadedi uyawusebenzisana nathi kude kuye kulunge izinto koomasipala bethu, kwii-sectors zethu nakwii-officials zethu. So siziva ke ngoku sifumana amandla. Ivelile kwi-machinery imbophelelo into yoba ubuyengelele bukarhulumente ngakumbi ii-officials zikarhulumente eziba ngumqobo kwizinto ezimele uba zinikezelwa kubantu abakhubazekileyo bazenze bona bezi-officials babamathidala ukuzenza ezo zinto ezo. Zezi zidala into yoba makubekho umsantsa ke ngoku phakathi kwantoni kwemachinery nee-sectors ezikhoyo ezabantu abakhubazekileyo. Iziteji zamaholo wethu asikwazi thina abantu bahamba nge-wheelchair neenduku nabangaboniyo ukunyuka iziteps ezinde, because kaloku suppose kukho into esibizwa ngoba yi-ramp, laa nto ingathi yindlela nje enyukayo iphinde ibe nezaa ntsimbi emaceleni kuthiwa zii-rail, at least ukuncedisana nabantu be-wheelchair, nabantu abadala, nabantu abangaboniyo. So ezaa zinto zizinye zezinto esicinga uba urhulumente kamasipala in fact. Nezinye ke zikarhulumente wephondo zikhona ezinjalo izakhiwo ezifuna ukulungiswa nazo zilungelane ne-accessibility yabantu abakhubazekileyo. Omele icandelo labakhubazekileyo eMpuma Kapa uThabiso Phethuka uthi amagosa karhulumente aphetheyo kumasebe anabantu abaphila nokukhubazeka kufuneka afunde ukuphatha abantu ngendlela. Eyona ngxaki sihlanganisa nayo yinto yoba kukho amagosa aqashiweyo apha. Iziphathamandla, ii-politicians zizawuvuma okanye zenze imithetho yoba umzekelo makuqashwe i-3% engqeshweni ibe ngabantu abakhubazekileyo. Ufika uba kukho abantu abamele uqasha aba bantu abangamagosa karhulumente abasenezimilo ezingavumelaniyo nenkubazeko, eziye zinqande into yoba babaqasha aba bantu kuba xa bebona umntu okhubazekileyo uninzi lwababona umntu ongenangqondo
umntu odoma, umntu ophambanayo, umntu ogulayo, balibala into yoba umntu okhubazekileyo uba kususwe ezi zinto sithi zithintela uba abe yinxalenye yoluntu, ucreate environment yoba umntu akwazi uzingenela i-public transport, umntu akwazi uzikhwelela. uMabuyane ukwathi abazali mabathathe inxaxheba ekuqwalaseleni abantwana babo ukuze bakwazi ukusondela kurhulumente kwangexesha bafumane uncedo, nanjengoko urhulumente engenelela kakhulu kwezemfundo kwicala labantwana abaphila nokukhubazeka. We have introduced, currently we are assisting about 10,000 kids in our schools, that is public schools, in ensuring that we are able to provide therapists, we are able to provide psychology, so that we are able to detect. So also parents have got a responsibility. While child develops, the development of a child stages, you are able to observe and monitor. If you are a parent closer to the situation, you can easily see if the child is delayed. Immediately you see that the child is delayed, you must be worried. You must immediately look for help, come to government, come to the health centers, so that help that is necessary for a child is done. And it's always better when you detect the challenge in a child at a very early stages of a child, so that a child can be assisted while a child is still growing up. Inkulu Baphathiswa yeli phondo ithi makungabikho mntu uphila nokukhubazeka uvalelwa ngaphandle, yaye urhulumente uza kuthi gqolo ukubeka iso lokhozi kumasebe karhulumente ukuze asebenzisane norhulumente ekunyuseni inani lokuqeshwa kwabantu abakhubazekileyo. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo, eFeather Market, eGqeberha.